Bienvenidos al canal. En este video, repasamos los momentos más hermosos de la boda de Estela Banderas, pero desde una perspectiva completamente diferente. Exploremos con Antonio Banderas los detalles que durante mucho tiempo se habían ocultado sobre su hija a través de su confesión. Hay momentos en la vida que uno nunca olvida, y este fue uno de ellos. Ese día, mientras el sol acariciaba las calles de Málaga, vi a mi hija Estela vestida de blanco, caminando hacia un futuro que ya no necesitaba mi protección, sino mi bendición. Su sonrisa, su calma, la forma en que el viento jugaba con su velo, todo me recordó los años en que era solo mi niña, aquella que pintaba en silencio, soñando con mundos que solo ella veía. Hoy quiero contarles cómo viví ese día, no como actor ni como hombre público, sino como padre, como un hombre que vio florecer a su hija frente a sus propios ojos. La boda de Estela Banderas no fue solo una celebración, fue una historia de amor, de familia, de lágrimas contenidas y de orgullo infinito. Y sí, hubo momentos que me hicieron reír, y otros que me arrancaron una lágrima. Mira este video hasta el final, porque lo que pasó después de que ella diera el sí quiero, no fue presenciado por ningún fotógrafo, solo por un padre que aún no puede creer lo rápido que pasa el tiempo. Si esta historia te conmovió tanto como a mí, dale a me gusta, suscríbete y activa la campanita para no perderte los próximos episodios. Lo que Antonio va a compartir hoy es más que un simple recuerdo. Es una confesión que sale del corazón. Así que, acompáñame. Revivamos el día en que la hija de Antonio, Estela, dejó de ser una niña. Cuando pienso en Estela, lo primero que me viene a la mente no es una alfombra roja ni un plató de cine. Es el olor del mar en Málaga, y su risa mezclándose con el sonido de las olas. Ella nació bajo el sol de Andalucía, pero muy pronto su vida comenzó a moverse entre dos mundos, el Mediterráneo y Hollywood. Yo rodaba películas, viajaba de un país a otro, y ella crecía entre maletas, idiomas y paisajes cambiantes. Recuerdo perfectamente su primer viaje a Los Ángeles. Era apenas una niña, con los ojos tan grandes que parecían absorberlo todo. Mientras los demás se perdían en la ciudad de las luces, ella se fijaba en lo pequeño. Una flor al borde de la acera, un perro dormido bajo el cartel de Hollywood, una señora mayor leyendo en silencio. Tenía una sensibilidad distinta, una calma que contrastaba con la velocidad de mi vida. Yo era un actor en constante movimiento. Ella, mi ancla silenciosa. A veces, entre rodajes, intentaba robarle tiempo al tiempo. Volábamos de vuelta a España. Y entonces la veía correr por los patios blancos de mi infancia, con el cabello suelto, sin cámaras, sin público. Allí era libre, sin apellido famoso, solo una niña descubriendo el mundo. Era en esos días, bajo el sol de mi tierra, cuando comprendía que lo más importante que había hecho en mi vida no era una película, sino ser su padre. Melenka y yo siempre quisimos que Estela creciera con los pies en la tierra, aunque su entorno estuviera lleno de luces artificiales. No fue fácil. A veces la prensa confundía su inocencia con misterio, su silencio con arrogancia. Pero yo sabía que detrás de ese carácter reservado había una mente curiosa, una artista en formación. Desde pequeña le gustaba pintar, escribir, observar a la gente sin decir palabra. Una vez me dijo, «Papá, la gente muestra quién es cuando cree que nadie la mira». Esa frase nunca se me olvidó. Tenía apenas 9 años. Cuando cumplió los 16, comenzó a acompañarme a los rodajes, no como hija, sino como observadora. No quería actuar, al menos no todavía. Quería entender lo que pasaba detrás de la cámara, cómo una historia se convertía en emoción. La veía anotar cosas en un cuaderno, dibujar escenas, imaginar finales distintos. Yo sonreía, sabiendo que el arte ya había echado raíces en ella, pero que su camino sería distinto al mío. Entre España y Estados Unidos, entre el bullicio del cine y la tranquilidad de nuestras escapadas familiares,
Estela fue formando su propio universo. Aprendió a su hora a hablar 3 idiomas sin esfuerzo, a moverse entre culturas como quien cambia de melodía sin perder el ritmo. Y aunque a veces me dolía no tenerla siempre cerca, sabía que estaba creciendo fuerte, independiente, fiel a sí misma. Cada vez que regresaba a casa, traía algo nuevo que mostrarme. Un dibujo, un poema, una canción. Y yo me sentía el hombre más afortunado del mundo. Porque detrás de las luces, los premios y las cámaras, había algo que ningún éxito podría igualar. La mirada de mi hija cuando me abrazaba y me decía: «Te he echado de menos, papá». Esa frase, simple y pura, era mi mayor premio. No lo sabíamos entonces, pero esos momentos robados al tiempo serían los recuerdos que más atesoraría años después. El día en que la vería caminar hacia el altar, convertida en la mujer que siempre soñé que sería. Ser hija de un actor reconocido puede parecer un privilegio, pero para Estela fue también una prueba silenciosa. Desde pequeña, sintió el peso de un apellido que abría puertas y, al mismo tiempo, levantaba muros invisibles. «Ah, la hija de Antonio Banderas», escuchaba a menudo, incluso antes de que alguien se tomara el tiempo de conocerla. Y aunque yo intentaba protegerla, sabía que la fama es como un fuego. Ilumina, pero también puede quemar. Recuerdo una tarde en la que Estela regresó del colegio con los ojos tristes. Había leído en una revista un artículo sobre mí, lleno de rumores y mentiras. Me miró y me dijo con voz firme: «Papá, ¿por qué la gente inventa historias sobre personas que no conoce?». Esa pregunta me dejó sin palabras. En ese momento entendí que debía enseñarle a vivir con la verdad de su corazón, no con la imagen que los demás proyectaran sobre ella. Creció observando el brillo y la soledad del cine. Me acompañaba a las alfombras rojas, pero prefería quedarse en un rincón, mirando cómo los flashes devoraban rostros. Nunca le gustaron las máscaras. Siempre buscó la autenticidad, incluso cuando el mundo del espectáculo parecía construido sobre apariencias. Quizás por eso eligió un camino distinto. No quería ser una Banderas más. Quería ser Estela, con su propia voz, su propio ritmo. Durante años, la vi debatirse entre la pintura, la escritura, el diseño y el cine. Probaba todo, como si buscara una forma de expresar lo que sentía sin tener que decirlo. Cada vez que me mostraba uno de sus cuadros o un texto suyo, yo veía en ella algo que reconocía profundamente. La necesidad de contar historias para entender la vida. Pero lo hacía con una delicadeza que me conmovía. Si yo era fuego, ella era agua. Si mi arte gritaba, el suyo susurraba. En Hollywood, muchos esperaban que siguiera mis pasos. Pero Estela nunca fue de seguir caminos trazados por otros. «Papá», me dijo una vez, «quiero que mi arte sea mi refugio, no mi prisión». Aquella frase la definía por completo. Así era ella. Libre, sensata, dueña de un mundo interior inmenso. Aprendió a mantener su equilibrio entre el ruido y el silencio, entre el deseo de crear y la necesidad de vivir lejos del foco. Con el tiempo, la prensa empezó a hablar de ella, pero no por escándalos ni romances, sino por su talento discreto y su elegancia natural. Vi cómo la niña tímida se convertía en una mujer segura, capaz de inspirar sin decir una palabra. Y yo, desde la distancia, me sentía orgulloso y un poco nostálgico, porque cada paso que daba hacia su independencia era también un paso más lejos de mí. A veces, cuando hablábamos por teléfono, me contaba sus proyectos con esa mezcla de emoción y serenidad que siempre la caracterizó. Le gustaba la idea de trabajar en historias humanas, profundas, sin artificios. El arte sin verdad no sirve para nada, decía.
En esas conversaciones entendía que había heredado algo más importante que mi apellido. Mi pasión por lo auténtico, por lo que nace del alma. Y sin embargo, detrás de todo ese crecimiento, había algo que no cambió nunca: la ternura. Podía estar en Nueva York, Londres o Madrid, pero siempre encontraba un momento para llamarme solo para decirme: «Papá, ¿cómo estás?». Esa pregunta, tan simple, me recordaba que, a pesar del tiempo y la distancia, el vínculo entre nosotros seguía intacto. El día que me contó que se había enamorado, su voz sonaba distinta. Tenía esa calma que solo tienen las personas que han encontrado algo verdadero. No me habló de lobo ni de fama, sino de complicidad, de respeto, de amor sincero. En ese instante supe que mi hija ya estaba lista para escribir su propia historia, y que yo debía aprender, una vez más, a dejarla volar. Cuando Stella me habló por primera vez de Alex, lo hizo con esa serenidad que solo se tiene cuando algo profundo está ocurriendo. No necesitó describirlo con muchas palabras. Bastó con cómo sonaba su voz. Había una dulzura distinta, una madurez que me revelaba lo esencial. No era una historia pasajera, sino un amor que la había encontrado en el momento justo. Yo conocí a Alex en un pequeño restaurante de Los Ángeles, una tarde cualquiera, sin cámaras ni periodistas. Era un joven educado, con una mirada tranquila y sincera. No tenía la arrogancia de quienes buscan la atención ajena, sino la calma de quien sabe escuchar. Me bastaron unos minutos para entender por qué Stella lo había elegido. Cuando la miraba, no veía a la hija de Antonio Banderas. Veía Jimmy y ella. Y eso, en nuestro mundo, es un milagro. A lo largo de mi vida, he interpretado muchas historias de amor, algunas trágicas, otras apasionadas, pero ninguna tan real como la que veía en los ojos de mi hija. Era un amor sin artificios, sin prisa, sin escándalos. Un amor que se cocinaba lentamente, con la paciencia que exige lo verdadero. Los vi compartir silencios más elocuentes que cualquier conversación, y comprendí que el respeto era el hilo invisible que los unía. A veces, en nuestras charlas, Stella me hablaba de él con naturalidad, sin adornos. «Papá», me decía, «me siento en paz cuando estoy con él». Esa frase, tan sencilla, me tocó el alma, porque en un mundo donde todos buscan el brillo, ella había elegido la paz. Y eso, pensé, era el reflejo más puro de su madre y mío. El deseo de construir algo duradero, lejos del ruido. Cuando viajé a visitarlos a España, los vi caminar por las calles de Málaga como dos almas que se conocían de antes. Ella llevaba un vestido sencillo, sin maquillaje, con esa luz que solo tienen las personas que aman de verdad. Alex le tomaba la mano con una delicadeza que me recordó mis primeros días de juventud, cuando también soñaba con un futuro compartido. Fue en ese momento cuando sentí algo que todo padre comprende: la certeza de que tu hija ha encontrado a alguien que cuidará su sonrisa, incluso cuando tú no estés. El amor entre ellos creció lejos del espectáculo. No hubo titulares, no hubo poses, solo días tranquilos, complicidades cotidianas y proyectos compartidos. Vi cómo él respetaba su necesidad de espacio, su arte, su identidad. Nunca intentó eclipsarla. La dejaba ser, la admiraba, la acompañaba. Y eso, en tiempos donde el ego suele dominar las relaciones, me pareció un acto de amor inmenso. Cuando Stella me contó que quería casarse, la emoción me desbordó. La miré y solo pude sonreír. ¿Estás segura?, le pregunté, más por costumbre que por duda. Ella asintió, y en sus ojos vi la misma determinación que tenía cuando era niña, y decidí a pintar el cielo de otro color. Entonces supe que había llegado el momento que todo padre teme y desea al mismo tiempo: verla dar un paso al frente, hacia una nueva vida, hacia su propia historia. Los preparativos del enlace fueron discretos.
Nada de fastos ni de portadas, así lo quiso ella. Solo la familia, los amigos más cercanos y un aire de intimidad que parecía envolverlo todo. Cada vez que hablábamos de los detalles, notaba en su voz esa mezcla de nerviosismo y alegría que antecede a los grandes momentos. Y yo, en silencio, rezaba para que la vida les diera la misma complicidad que habían cultivado desde el principio. El día que recibí la invitación oficial, guardé silencio unos minutos. La sostuve entre mis manos como si fuera un guión sagrado. Allí, en unas líneas sencillas, mi hija me invitaba a presenciar el capítulo más hermoso de su vida. En ese instante entendí que, aunque el tiempo me había robado años junto a ella, me estaba devolviendo algo aún más valioso: la oportunidad de verla feliz. El amor de Stella y Alex me enseñó que los sentimientos verdaderos no necesitan luces ni aplausos, que lo auténtico brilla por sí solo, aunque nadie lo vea, y que, en el fondo, ser padre también es aprender a dejar que el amor siga su curso, sin miedo, sin cadenas, con la fe tranquila de quien sabe que su hija ha elegido bien. Nunca olvidaré la mañana de aquel día. El cielo de Málaga amaneció con una luz dorada, esa que anuncia algo importante, casi sagrado. El aire era cálido, pero había en él una calma que no se puede describir con palabras. Me desperté temprano, mucho antes de lo necesario, incapaz de dormir. Sabía que aquel no era un día cualquiera. Mi hija, mi pequeña Stella, iba a casarse. El lugar elegido era íntimo, casi secreto. Una finca rodeada de olivos, con vistas al mar, donde solo se oían los pájaros y el murmullo del viento. Nada de cámaras, nada de periodistas, solo la familia más cercana, algunos amigos y un silencio que abrazaba. Así lo había querido ella, una ceremonia sin artificios, donde lo único que brillara fuera el amor. Cuando la vi aparecer, por un instante sentí que el tiempo se detenía. Stella caminaba despacio, con un vestido de encaje blanco que parecía flotar. Llevaba el cabello suelto, sin joyas, sin nada que distrajera la mirada de su rostro. Sus ojos, llenos de emoción, se cruzaron con los míos, y todo lo que había callado durante años, el orgullo, la nostalgia, la ternura, se mezcló en un solo sentimiento: amor puro de padre. La música comenzó, suave, como un susurro. Alex la esperaba al final del pasillo, nervioso, con una sonrisa temblorosa. En su mirada había respeto, admiración, devoción. Vi cómo las lágrimas le humedecían los ojos cuando Stella se acercó. Y entonces comprendí algo: que el amor verdadero no necesita ser perfecto, solo necesita ser sincero. Durante la ceremonia, las palabras se quedaban pequeñas. Cada gesto hablaba por sí mismo. La manera en que se tomaron las manos, el temblor de sus voces al pronunciar el "sí quiero", el brillo de los anillos bajo la luz del mediodía. Hubo un momento en que sentí que todo lo vivido hasta entonces, las ausencias, las despedidas, los reencuentros, tenía sentido. Todo me había llevado a ese instante: verla feliz. Melanie estaba a mi lado. Me miró en silencio y su expresión lo decía todo. Habíamos hecho bien las cosas. Habíamos criado a una mujer fuerte, sensible, libre. Una mujer capaz de amar sin miedo. Y aunque en mis adentros se mezclaban la alegría y una punzada de melancolía, no podía desearle nada más que lo que ya tenía frente a sus ojos: paz, amor y un futuro lleno de luz. Después del "sí quiero", el aplauso de los presentes rompió el silencio con una fuerza suave, casi espiritual. Los novios se abrazaron, y el viento levantó un puñado de pétalos blancos que volaron como mariposas. Yo los observaba con el corazón desbordado. No lloré, no podía, pero sentí un nudo en la garganta imposible de describir, porque en aquel abrazo de dos almas también había una despedida. Durante la celebración, todo fue sencillo y hermoso. Música española, risas, brindis con vino de nuestra tierra. En cada rincón se respiraba alegría sin artificio. Stella bailó con Alex,
luego conmigo. Al sentir su cabeza apoyada en mi hombro, volví a escuchar su voz de niña. «Papá, no me sueltes». Pero esta vez supe que debía hacerlo. La vida es así. Te enseña a amar soltando. Antes de irme, la abracé una vez más. «Eres mi mayor orgullo», le susurré al oído. Ella sonrió y me respondió: «Gracias por enseñarme lo que es el amor, papá». Esa frase me acompañará hasta el último de mis días. Esa noche, ya solo, me senté frente al mar. La luna se reflejaba en las olas, igual que cuando ella era pequeña y me pedía que le contara historias antes de dormir. Cerré los ojos y por un instante la imaginé de nuevo corriendo hacia mí con los brazos abiertos. Pero esta vez no era una niña, era una mujer. Y yo, un padre agradecido por haber presenciado el comienzo de su felicidad. Esa noche, después de que todos se marcharon, me quedé solo unos minutos más en la finca. El eco de las risas todavía flotaba en el aire, mezclado con la música lejana y el aroma de las flores que habían decorado la ceremonia. Me senté bajo un olivo, ese árbol que en mi tierra simboliza la paz, y por primera vez en mucho tiempo, respiré con el alma en calma. Ver a Stella casarse no fue solo asistir a una boda. Fue mirar de frente el paso del tiempo, aceptar que la vida sigue su curso, y comprender que el amor verdadero no se impone, se acompaña, se respeta, se deja crecer. Durante años intenté protegerla de todo, de la prensa, del ruido, de los juicios, pero ese día entendí que la mejor forma de cuidarla era dejarla volar libre. Pensé en los días en que me tomaba de la mano para cruzar la calle, en las tardes de dibujo, en sus silencios cuando algo la preocupaba. Pensé en la adolescente que me escribía cartas cuando yo estaba de rodaje, diciéndome que me extrañaba. Y ahora, esa misma niña se había convertido en una mujer que caminaba con seguridad, que sabía quién era, que había elegido amar sin miedo. Como padre, no podía pedir más. Mientras las luces del salón se apagaban poco a poco, recordé algo que mi propia madre me dijo cuando dejé Málaga para seguir mi sueño. «Hijo, el amor no se mide por lo que retienes, sino por lo que eres capaz de dejar ir sin perder la ternura». Esa frase resonó dentro de mí aquella noche, porque eso era exactamente lo que había hecho. Dejarla ir, pero con ternura infinita. Al día siguiente, cuando Stella y Alex se despidieron para iniciar su luna de miel, me abrazó con fuerza. «Gracias por estar, papá», me dijo. «No podía ser de otra manera», respondí. Me miró con los ojos húmedos y, sin palabras, comprendimos que ese abrazo era una promesa silenciosa. Pase lo que pase, siempre nos tendremos. Desde entonces, cada vez que pienso en esa boda, no veo vestidos, ni flores, ni cámaras. Veo una historia. La historia de un padre que vio crecer a su hija entre dos mundos y que ahora la contempla construir el suyo propio. Veo el reflejo de todo lo que el amor puede ser. Paciencia, respeto, y que vasto entrega. He trabajado en cientos de películas, interpretado a héroes y villanos, reído y llorado en escenarios de todo el mundo. Pero nada, absolutamente nada, se compara con lo que sentí aquel día. No hay premio, ni fama, ni éxito que valga más que esa imagen. Stella, sonriendo, diciéndole sí a la vida. Y mientras el sol se ocultaba sobre el horizonte, comprendí que los padres no desaparecemos cuando los hijos crecen. Nos quedamos en su manera de mirar, en sus gestos, en las palabras que alguna vez escucharon sin parecer hacerlo. En cada elección que hacen con amor, hay una huella nuestra. Hoy, al recordar ese día, no siento tristeza, sino gratitud. Gratitud por haberla visto florecer, por haber aprendido de ella tanto como ella aprendió de mí. Porque ser padre también es eso, un intercambio constante de enseñanzas y silencios, de orgullo y humildad. ¿Y tú, que has llegado hasta aquí, si alguna vez has sentido el amor de un padre, o si eres uno, sabes de lo que hablo? La vida pasa, los hijos crecen,
pero el corazón nunca deja de mirar atrás con ternura. Si esta historia te ha emocionado, dale me gusta. Suscríbete al canal y activa la campanita para seguir conmigo en más relatos llenos de amor, familia y esperanza. Porque hay historias que no necesitan ficción, solo un corazón dispuesto a recordar.